Delivery pore tini जों first time khorok ramkhe thulaijwnai 1 week kwgui tongpaikha hingkhe kwgui thangpaikha hingkhe gado wngka hingkhe saisong mamang thuta hingkhe tini khe chongbai thupai sidi hinui thupaikha boiko mwtui thangjak bo sida kharmai singjak lengjak sugo bo pongaikha hingkhe eyongo samung tangmani ambagui makhe lengjago bo mwtui thangpaikha bwfa bwsa thulai tongnai borok khe asuk dini hingkhe iko matrix bo winai bo o tola o thuta tamjani khala hayungo kwgui thangpaikha hingkhe ba hingkhe bono oro thupai sidi hingkhe bo thupaikha borok khe kunui mwtui thangjak ang singmi se thuyaku tini khe ang dalog santara bai maijai tongiko kuli bwsano doctor o twlangtui bazar o habainai paitui family o dalog kwchak jat hingkhe tei kaisa punno dalog hingmano bo tabuk fungo hingkhe ang iko khichiri chanai tongo ani bwchai songui nai ri rwpaikha sida kwbangma khe ri rwpaikha chakumura rwjak piyaj rwjak thok simi rwjai o jaga thok ni asuk chana muchung yako ang chana khe rwjai mano haino ani bwsa khinai sini chara geta iko thui tongo ani bwsa gunda rok abo yako tisa yako thampoi uanaisi hinui bo thujani no chai nagrana good morning tini ani mui khaklu mui kangrong bwtui tini ani mui hingkhe mutamo jinga da wngkha tamo jinga bai laita bwsa thujani kisa block hai nasiban hinui khaitongo ta ma horoma thuya kisa bono jephru chwng thunani time o khe bo sijaui nai khio chao haikhe mang horai tui ngo aisu rok thu bo me hor kasike thamchi kaka muchungma kapsu saisaichung mwtui paiya ba hingkhe haino bokhorok ekdum thamchi kasai tongo hingkhe ba wasano bisino gudung khe sugri rwka ang saisaichung kabui nai thuka hapheno kwrui bwsa to kisa thuko kisa sijao hapheno bo sijakhe angbo sijao sida bono bo khairogo ang yang khamchi bo kao iko mokol roboni tongkha yang bo khakta hingkhe ni kabui thuka hingkhe no mokol roboni phaibani yang hingkhe asuk wngya yang sijakogo ta nijini care to khaimai ya bwsani care khaina bo ekdum no muskil mar haisi 9:30 theke 3:30 rok baji thango hingkhe ang khe haino bono babai mamang hai ma tongo mwtui asukhe phaibai sana hamya o kaham khe thuimai ani bagui mwtui paiyang tongya diba hingkhe aboni bagui haino mwtui phasukro dang khe asugui nai bamoi nai chukur wngui ma tongo sago khe thunai do sago thoka hingkhe bisino mokolai rwkha hingkhe no sijao hingkhe ang normal da na scissor delivery wng saikha nai tabuk no ang scissor delivery khaijago tam normal tam scissor kunui no kosto aram himani kwrui kunui no kosto hingkhe ang choice khaikha scissor no tamni bagui next vlog o saikha o video hingkhe delivery ni sai swkang ang maternity photoshoot sangsijong khaimani naina bedo bahai wngkha ani photoshoot professional khlainai photoshoot khainani time rok kwrui nijini mobile bai no sangsijong no businai ta makeup khaina rwngya ang sajokna rwngya ang waisa naithok sajagui nai miyang haikhe mung sajagui nai sangsijong tabuk rignai kanchinai iko dress kanpaikha ang o rignai ni chador kwrui omoni set kwrui tai mantui khe manipuri chador o blouse hingkhe baluk sukha flipkart tui namani bwsa baluka bohok haino kut wngtongkha kanjak black color omo khe totoro belai khali wngmani kanui naikha ta kana muchungya bechara kebo no kwrui sangsaichung no sajana sangsaichung kanani sangsaichung bujajanani camera stand kaisa bai se omogi khapsai wngtongkha ta style siyang wngtongkha bini buja mochano kunu saisana handui tongo buipaikha ta photo kolong tui marung sukha tei kaisa dress change khainaka gwnui ni bara khaima laka tai ma lengmani haino purana tui tukunani time rok thangui tongbaikha khemai asuk khe kolom 8 month ni pregnancy rogo sangsaichung asuk kwbangma samung khaimano haida
lên cái cáp con can photo shoot dok ko ba yira na tawo askelen ka ta sana ni hen go krim mana polo manista phaba tu koi mai masa sanai mai fu ka chita len ka tu The next day. tini tai sa photo shoot khayo ne sang se jung no dula dulang tong sa khata no go bate ke rian ba se no kri hin ki ba sa jung hang tong wang finally ani photo shoot pa kya phurungnai bo gari sanai bo gari camera romnai bo gari sang se jung no khai ni khai pa kya among hang kya haina short video te insta rong ni ba gai reels khai mani ta ke abno no ki sana winai or bo reels wat ni ri khata photo shoot khai buru no or reels bo khaiwa